Marie-Vaughan, Gabriel Vicaire. C'est Marie-Vaughan, le Guinvert, avec ses coiffes de Baptiste. C'est Marie-Vaughan, le Guinvert, qui passe sa vie à rêver. Marie-Vonique, Dieu vous assiste, dans l'avenir et le présent. Marie-Vonique, Dieu vous assiste, votre regard paraît si triste. Marie-Vonique s'en va 10 ans, au batelier de la prairie. Marie-Vonique s'en va 10 ans, n'est-ce pas l'heure du jusant? Et n'a-t-on pas vu, je vous prie, dans le chenal de Cœur-Nord? Et n'a-t-on pas vu, je vous prie, le vaisseau de sa seigneurie? Le beau vaisseau d'ivoire et d'or, avec des mâts en palissandre, le beau vaisseau d'ivoire et d'or, de Monseigneur Adanic Vore. Hélas, le soir tombe et mêle sa cendre au brouillard léger qui monte des eaux, et les bateliers n'ont rien vu descendre sur le chenal bleu bordé de roseaux. Mais Marie-Vonique espère quand même. En vain le temps passe, elle attend toujours, et, pour faire honneur à celui qu'elle aime, on ne la voit plus qu'en riches atours. Regardez, sa coiffe est toute en batiste. Hein, qu'elle est jolie avec son Justin, ou de fin galon, couleur d'améthyste, court sur la laine et sur le satin. Et l'année ainsi va chassant l'année, Marie-Vaughan est vieille et marche à pas lents, et rien n'a changé dans sa destinée, sinon qu'aujourd'hui ses cheveux sont blancs. Et la voilà vieille, vieille, au point qu'elle n'a, dit-on, sa pareille, dans aucun bourg du canton. Ses beaux yeux n'ont plus de flamme, elle tremble au moindre vent, mais son âme est aussi jeune qu'avant. Et sous son hoqueton jaune, malgré l'âge et le besoin, Marie-Vaughan est toujours mise avec soin. Songez donc, si tout à l'heure, l'impatient Jouvenceau, qu'elle pleure, débarquait de son vaisseau et s'en venait d'un air tendre avec 2 ménétriers pour lui tendre l'anneau blanc des mariés. Un jour de printemps que la brise était douce, le beau vaisseau parut au détour du chenal. Le jusant vers la mer l'entraînait sans secousse, et ses une baignait dans le vent matinal. Mais à mesure aussi qu'il s'approchait des berges, on voyait que ses mâts étaient tendus de deuil. Ses sabots restaient clos, et 4 rangs de cierges flambaient sur le tillac autour d'un grand cercueil. Et dans ce grand cercueil, large assez pour 2 places, sur des coussins d'argent, de perles et de velours, pâle comme les lys tombés de ses mains lasses, le prince Adanic Vore reposait pour toujours. Marie-Vaughan en silence attendait sur la grève, ses yeux gris avivés, dont ne sait quel éclat, car elle discernait maintenant qu'aucun rêve n'a d'accomplissement sinon dans l'au-delà. Elle portait toujours son vieux coton jaune, et, quand le noir vaisseau l'eut pris sur son bord, à pas menus, les paumes jointes, Marie-Vaughan alla s'agenouiller devant le prince mort. Elle pria longtemps, fervente chrétienne, puis, disposant la couche où dormait son amant, elle étendit sa tête au chevet de la sienne, fit un signe de croix et mourut doucement.